Oke guys, kembali lagi dengan saya di channel SB Elektronik. Nah, saya akan membuat yaitu door lock dengan RFID. Nah, door lock itu adalah sebuah kunci otomatis guys, dengan menggunakan kartu. Nah, kartunya saya akan tunjukkan yaitu ini. Nah, ini cuman kandungan kunci ya, tapi ini juga bisa. Nanti kalau kalau kartu ini hilang, nanti bisa menggunakan ini. Nah, ini bisa digantung di kunci motor kek atau dimanapun kek, terserah kalian. Nah, project kali ini saya akan membuatnya, tapi tidak fullnya ya. Cuman ya untuk mengetes eh, menggunakan LED gitu guys. Dengan cara ya menggunakan kartu ini guys. Tapi saya belum belum menggunakan engsel gitu guys, engsel. Nah, simak video ini dan terima. Dalam video ini saya akan menyebutkan nama-nama komponennya, cara memasangkannya, kesulitan dalam membuat komponen ini, dan ya pastinya tantangannya, yang terakhir ya penutup kesimpulan dari saya. Jadi simak terus ya. Oke guys, dalam video ini saya akan menjelaskan nama-nama komponen yang kita butuhkan dalam pembuatan door lock atau kunci pintu otomatis ini. Nah, yang pertama-tama kita menggunakan yaitu RFID. Nah, RFID RC522. Nah, ini komponen utama sebenarnya guys untuk pembuatan door lock ini. Nah, ini kartu-kartunya guys. Yang kedua itu adalah Arduino R3, Arduino Uno. Ya, ini harganya kemungkinan di bawah 100.000. Kalau RFID-nya sekitaran 75.000 gitu guys. Nah, yang ketiga itu adalah servo guys. Saya menggunakan servo SG90. Nah, untuk harganya 28.000 itu guys ya. Ini ada kabel jumper ya, kabel jumpernya itu harganya murah guys, cuman 5.000 aja per satu slotnya itu gitu guys. Selanjutnya ini adalah lampu LED yang sudah isi resistor. Ini lampu LED hijau sama biru ya guys, untuk project hasil finalnya. Nah, saya menggunakan resistor yaitu 220 ohm dan 1K. Dan di sini ada lagi satu untuk nanti menentukan mati hidupnya projectnya, biar tahu gitu sebelum menggunakan engsel. Untuk harganya murah guys, cuman 500 perak, cuman satu nih, semuanya 500 perak, cuma satu tapi ya. Nah, selanjutnya adalah buzzer pasif 5 volt. Saya menggunakannya untuk next ya, untuk final projectnya. Jadi sekarang menentukan pakai LED aja dulu guys, bukan pakai engsel. Jadi tunggu video selanjutnya ya. Ini buzzernya harganya cuman 5.000 doang guys, murah kok, cuma 5.000 bawah itu. Nah, sebenarnya ada yang terakhir yaitu engsel, tapi saya belum membelinya. Nanti saya akan beli, jadi tunggu aja videonya. Oke guys, kita akan cara membuatnya sekarang. Nah, yang pertama-tama itu adalah ini guys, RFID. Nah, nanti saya akan bagikan fotonya yang jalur-jalurnya
tapi dengan gambar di buku ya, maaf. Karena saya lupa membuatnya di gini guys, walkway-nya tuh. Maaf. Jadi saya menggunakannya di buku secara gambar. Pasti gampang kok guys, lihatnya gampang kok. Anak elektronik pasti gampang. Nah, saya menggunakan satu tangan kiri untuk ingin video, satu tangan kanan saya mau pakai kamera. Jadi lihat aja nanti ya di jalurnya. Terima kasih. Nah guys, sudah jadi. Nah, jadi saya sudah menambahkan kabel jumper di sini. Nah, untuk kabel jumpernya saya tidak memerlukan gini ya guys, IR key nya nih guys, yang ini. Maaf yang IR key nya tuh guys, saya tidak menggunakannya ya karena saya tidak menggunakannya. Terus kita akan sambungkan ke Arduino. Simak ya guys. Guys, saya sudah menyambungkan RFID ini dengan kabel jumper ke Arduino. Nah, untuk jalurnya kalian bisa lihat aja ya di gambar bukunya tuh guys. Maaf dengan tidak menggunakan animasi gitu, saya menggunakannya manual di buku. Maaf sekali lagi, tapi kayak pasti bisa lah, mengerti lah. Nah, sudah guys, sudah. Saya tidak menggunakan ini guys, sebenarnya off. Nah, saya tidak menggunakan IR key nya tuh guys, IR key. Nah, nanti kita akan melihat LED ini ke Arduino, pasang LED ini ke Arduino ya guys. Simak baik-baik. Oke guys, jadi kita sudah menyambungkan resistornya dengan LED di pin 7 ya guys, dan LED nya di ground. Nah, untuk positifnya kita ke resistor, untuk negatifnya kita ke pin ground gain. Nah, untuk komponen yang lain kita akan membuatnya di video part 2. Sekarang kita menggunakan ini dulu untuk melihat mati hidupnya, karena kita belum membeli engselnya juga. Gitu aja sih guys. Kesulitannya belum gini aja guys, belum ada bahan, dan ya kemungkinan pasti bisa menggunakan codingnya. Itu saja sih guys, antara coding dan belum membeli bahannya yang lain. Nah, ini yang membantu saya adalah Pak Wayan Tanu. Dia menjelaskan tentang codingnya dan isi tambahkan LED dan resistor ini. Terima kasih banyak. Dan ini sudah projectnya sudah bisa, udah isi kodenya di dalam sini Arduino nya, dan untuk membukanya udah bisa guys. Saya akan menaruh kode codingnya di deskripsi ya guys ya. Nah, ini guys, gini aja dulu guys, pakai nanti nyambungnya boleh boleh di HP, boleh di komputer, tapi saya rekomendasikannya di komputer. Karena kenapa? Karena lebih bagus aja guys, lebih bagus, lebih lumayan gampang itu daripada HP. Kayak ribet banget guys, bener guys. Kayak gimana guys, ribet karena HP kecil ya guys ya, gitu kayaknya guys ya, makanya susah. Jadi saya nanti ini kabel ini colokin di sini, lalu ini pasang ke komputer. Nah,
Dan project ini sudah ya 50% sudah dibilang. Jadi nantikan aja video yang keduanya untuk finalnya dan jadinya ya guys ya. Terima kasih sudah menonton. Ini video saya yang pertama. Jadi mohon dimakluman karena saya kurang jelas atau gimana pun. Mohon maaf sekali lagi dan terima kasih untuk sudah menontonnya. Begitu saya dari video saya. Kalau banyak salah, banyak kekurangan, mohon dimaklumi karena ini video saya yang baru saya upload di SB Elektronik dan ini adalah tugas project dari sekolah. Jadi mohon dimaklumi ya guys ya. Karena saya kekurangan bahan, kekurangan komponen lainnya lah untuk coding itu, mohon dimaklumi lagi. Mohon maafkan saya. Jadi ya gitu guys, tunggu aja video keduanya dengan kelompok saya pastinya biar lebih seru, lebih gampang lagi. Jadi semangat terus. Sekian dari video saya. Terima kasih yang sudah menonton. Selamat tinggal.